Amser i bori trwy'r papurau nawr ac yma i wneud ar eich rhan chi, Mei Gwynedd, Gareth Owen a Llinos Lee! Diolch, Catrin! Dim ond Catrin oedd yn gwneud sŵn fyna. Polad yn cysgu. Right te, Mei Gwynedd. I ddim yn dechrau gyda ti, ond croeso atyn ni. Gareth i dechrau gyda ti. Mae'n dechrau dy fi? Ie, y Mail on Sunday, beth sydd ti? Rhywbeth am chwaraeon? Nid am y tro cynta. Ymosodiad ar y BBC gan y Mail on Sunday. Ymosodiad yn benodol am y ffaith bod yna 2 awr ar 10 o chwaraeon ar fynawn di Sadwn ar y BBC. Fynawn ddo, unrhyw sy'n fan o bildro, o rygbi yn benodol neu fan o chwaraeon wrth i bod. Rhai bobl yn cwyno. Mae yna ddyfyniadau gan rhywun ar y bwrdd neges yn dweud, do we need to have rugby morning, noon and night? I am not, as you guessed, a rugby supporter. Wel, felly dyna ni. Felly, am na rhywun arall yn gweud, mae yna gwyn o fenywod sy'n dweud, women viewers should develop some ball skills of their own and go and kick those male BBC executives somewhere painful. Gwyn yw bod chwaraeon trwy'r dydd, ond, beth sy'n ar y BBC fel arfer bod na'n disadwn? Chwaraeon rasio cyffylen o gorffennol, grandstand. Falle mae'r gwyn mwyaf yw bod casualty di ddiflannu. Casualty di mynd. Dim casualty. A casualty oedd. Pen fach da i chi. O'i ddo. Be oedd mlaen i gyd ta? Ti'n gweud 2 awr ar 10? Super Saturday oedd efe? Super Saturday. Dechrau Football Focus, Sport Relief, Cymru'r Eidal, mwy am hynny yn ystod y dyn, yn siŵr. Iwerddon Ralban, Ffrainc, Lloegr. Oedd y lotri ar newyddion wedi ffitio mewn. Yno fe. Ac yna Match of the Day ar rhaglen y Football League. Felly, chwaraeon trwy gydol y dydd ar BBC-un hefyd a digon o gwyno. Llinos, ti'n cwyno? Na, ddim o gwbl, chos nes i wylio bron bob un gêm, ond y darn gorau fi, nes i weld y lotri yn y canol, a Scott Mills... A nes ti ennill? Na, ddo. Na, mae hwnna wedi bod yn gret. Wedi bod yn well. Scott Mills wedyn y canol yn gweud, rygbi wedi bod ymlaen trwy dydd yn amlwg ddim yn gwybod dim byd am rygbi. Ond dwi'n meddwl, na, Super Saturday, ti'n meddwl, mae diwedd bencampwriaeth y 6 gwlad. Mae'n well bod ar y BBC, fod yn onest, na bod ar Sky. Mae national ar y llygol. Esbryd, helo. Tymo? Mei, ti'n cwyno? Na, dwi'n hapus. Mei Gwynedd yn hapus, reit. Nawn ni fynd at y... O na, dim ti eto. Dwi'n hapus o'n yma. Cael ei ddimlaen, Mei. Os mae te dy ti... Gyda fi, dwi'n cael peint o deg gyda fi'n hwnna. Bwc gyda de, Llinos Lee. Reit. And the news of the world. Ie. Nawr, ti'n gwybod bod fi'n hoff o fy sioeau cerdd? Wyt? Ie, na, ti'n gwybod? Ie, fan mawr. A... Yn ôl bob sôn, mae Coronation Street yn dathlu 50 mlynedd mis Rhagfyr. Llongfarchiadau mawr iddyn nhw. Ac i ddathlu hyn, maen nhw'n mynd i wneud Porri the Musical. Na? Wel, fi'n meddwl bod e'n syniad gret. Caneuon megis. Some like it hot pot. Na, dyn nhw ddim. Phantom of the soap opera. Somewhere Rover the Rainbow. A chi'n gwybod ferch sy'n chwarae rhan Becky? McDonald. Wy, ti'n gwybod yn iawn? Fi wedi gweld y llun, ond fi ddim yn gwylio. O, mae'n esgus bod e ddim yn gwylio. Please, o mi wyt ti. Hi sy'n mynd i chwarae'r prif ran, felly mae hi'n mynd i adael yr Opera Sebon am spel, neud y sioe gerdd yma, fydd yn dechrau'n Manceinion, a wedyn gorffen... O, ddim, mae fe yn hapus. Mae fe fan hyn. Wel, mae yn y news of the world. A wedyn gorffen yn Llundain yn y West End. Gareth, ei di weld Porri the Musical? Na? Dwi ddim yn fan enfawr o Coronation Street, a dwi'n cysau musical. Mae'n berffaith! Paid upset o Llinos. O'n i'n meddwl fysyn ni'n ffrindiau dy rygbi. Paid upset o, mae'n newydd o... Mei, sy'n ti'n ysgrifennu'r gerddoriaeth i Porri the Musical? Dwi'n mynd i sbio'r Coronation Street chwaith, dweud gwir, so... Dwi'n fan iawn fawr o Coronation Street. Ond bys ti'n gallu ysgrifennu'r... Ie, sy'n ni'n trio da, ie. Wel, mae'r cytundeb werth multi-million pound production, felly mae'n ddigon arian. O, na, sy'n eisiau mwy na hynna, de. Ti'n edrych ma'n oedd hwnna, Llyn? Wel, to be, sa'n fel fyswn ni'n mynd i weld Porri the Musical i fod yn onest. Fe'n bobl y cwm y musical. O, nawr te. Dim ond os oes y Denzil yn fe, ti'n mo? Iawn. Na, fi ddim yn gwybod, os wedi syniad da, ti'n modd, fel, mae'n dda wneud pethau gwahanol fel nath i Stenders wneud y rhaglen fyw yna, i ddathlu... Ani, pob wythnos? Ie. Ro, rhaglen fyw. Ond, dwi'n gwybod, os yw hyn yn mynd braidd yn bell, dwi'n gwybod. Opera Sebon yw e. Cadwch efo'r Opera Sebon. Ie. Right te, Mei Gwynedd. Ti sy'n nawr ag yn y Wales on Sunday, beth sydd ti? Do, nath rhywun fa ma dangos fi bore yma.
stori eitha poenus, really, bod Ben Stiller wedi bod yn rhaid gwersi dreifio i Rhys Ifans yma. A dim ffilm yw hwn nawr, bywyd go iawn yw hwn. Diolch byth na'n America, mae wedi bod yn cael o, so digon pell o Gymru. A dyw Rhys ddim yn gallu gyrru? Ti'n nabod Rhys, wrth gwrs? Ie. Na, dwi'n meddwl bod yna di. Dwi'n meddwl bod o'n gorau wneud i rhywbeth i'r ffilm yn actio fa yma, ti'n bod? So, ond, dwi'n gwybod sy'n ni'n mynd yn caru fo fod, a gobeithio fel o ddim yn drifio bus y peth. Ie. Nes ti basio tro cyntaf o ran gyrru? Do, nes i wneud. Nes i wneud tan yn 25 fa. Dyn yng Nghaerdydd nes i gymryd o it, so... O'n i lwcus, dwi'n mwyn syd, ond nes i gallu pasio fo. Nes i glywed taw dy chwad i nath ddysgu dreifio ti? Ie. Dy chwaer bach ti? Hi oedd beth ti? Siwffer fi am fynyddoedd. Ie, so... Na, oedd hi'n recht bach o wersi fi, yn dechrau. Chwarae teg iddi, chwarae teg. Gareth, nes ti basio tro cyntaf? So, nes i basio tro cyntaf, ond mae'r gysodiad yn dweud yw, os chi'n pasio tro cyntaf, chi'n yrwr da, falle bod fi'n gwrthweud y dysodiad, felly dwi'n yn gorau ar Nes ti basio tro cyntaf, Llinos Lee? Be sy'n bod? Be sy'n bod? Na, ddo nes i ddim. Na fi? Basio tro cyntaf. Pryd nes ti basio ta? Trydydd neu pedwerydd? Efe? Be mae'r gysodiad yn gweud am hwnna, Tegar? O, mae'n iawn, dwi ddim yn gallu gyrru dda iawn. Mae'n ffain. Practice makes perfect. Wel, ie. Ti basio'r ail dro? Iawn, hwnna'n iawn. Da iawn fi. Ond nath Burf sy'n gweithio mewn, chi ddim yn abod Burf ond ar y mention, nath e basio'r chweched tro. Da iawn Burf. Ond, un stori arall yn gloi, Subo, ni gyd yn fans o Susan Boyle, dyn ni? Ie. Mail on Sunday yn gweud bod hi wedi ennill nid miliwn, dim 2, 3, 4 miliwn yn barod. Mei Gwynedd, sydd ti'n ysgrifennu cynnig i Subo? Ie, swn i'n wrth y modd. Sybrydion a Subo, falle? Album? Ie, na, mae'n rhyfeddol y stori, dydy. Mae'n rhyfedd, ydy? Ie, ydy. Dwi'n gwybod, mae'n, ie, dwi'n gwybod, ffordd i'n edrych, dwi'n meddwl oedd o'n, ti'n gwybod. Oedd yn beth? Wel, mod i'n edrych yn wahanol. Da iawn, da iawn. So, mae di wneud rhywbeth yn iawn unrhyw edo. Gret, ni'n gofyn stopio fyna, ond diolch yn fawr iawn am y tro. Mei Gwynedd, Gareth Owen a Llinos Lee.